Этнолагерь 2019-ӕм архайджыты дарддӕр зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕимӕ. Сарӕзтой сын ирон адӕмы музыкалон культурӕйы тыххӕй лекци. Фӕсивӕды экскурсийы ахуыдтой Мариинаг театры филиалмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма алы бӕстӕты минӕвӕрттӕн раргом кодтой ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕсивӕдӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕ балхӕдта кафт «Симд». Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сын сарӕзта Артар, зӕгъгӕ, кӕфтыты студийы разамонӕг Дзукъаты Аленӕ. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ кафты арӕхстысты, фӕлӕ се хсӕн фыццаг йӕхи чи фӕлвӕрдта, ахӕмтӕ дӕр уыд. Ӕдӕппӕтӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты архайдтой 22 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом культурон-ахуырадон проект «Этнолагерь 2019-ӕм Аланский след», зӕгъгӕ, у йӕ фӕндзӕм юбилейон рад. Ацы аз дӕр куыд ивгъуыд аз мадзал арӕзт у дыууӕ хайӕ. Дыууын фарӕстӕм июлӕй цыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм августмӕ. Цӕгат Ирыстоны фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ зонгӕ кӕнынц сӕ рагфыдӕлтӕ аланты культурӕ ӕмӕ ӕвзагимӕ. Мадзалы архайынц Ирланди, Турци, Сири, Германи, Гуырдзыстон ӕмӕ Азербайджаны цӕрӕг ирӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма проекты бацархайынмӕ нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдысты Свердловскы ӕмӕ Санкт-Петербурджы минӕвӕрттӕ. Приехал я из Санкт-Петербурга. Ӕз Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдтӕн Санкт-Петербургӕй. Мӕхи кафын ахуыр кӕнын афӕдзӕй фылдӕр. Архайын Нарт, зӕгъгӕ, ансамблы. Ацы урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Фӕсивӕды иудзинадӕн пайда у. Кафты мах хуыздӕр базонӕм ӕмӕ бауарзӕм ирон адӕмон культурӕ. Искусство – это неотъемлемая часть. Сфӕлдыстад алы адӕмыхӕттыты хсӕн дӕр стыр бынат ахсы. Уӕлдайдӕр та кӕфтытӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ацы мадзал.